Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus dua. Kuv kuj ploj dab neeg los tawm ntev kawg nkaus no lawm, uas tsis tau los tham zaj neeg Hli Koob Txuj. Es yog li hnub no kuv kuj rov qab los mus tham zaj neeg Hli Koob Txuj txuas ntxiv rau ntu tsib uas yog ntu no kuj yog ntu rau kiag lawm thiab. Cia kuv muab xyeem tseg piav xws li tom ntej no. Thaum no Hli Koob Txuj nws tawm kiag tus thawj tswv zos lub zos lawm tuaj mus lawm. Ua cas nws tuaj mus txog txim deb li no na, nws tuaj mus txog li thaj tsam li ntawm 400 500 daj npab tom ntej no xwb. Ua cas Hli Koob Txuj nws txawm saib zoj rau ntawm nws ib sab ua cas tsis pom nrab ntaj lawm. Nws thiaj xav zoj tias nrab ntaj yuav twg lawm ne, ua cas npaum li kuv puag ta kuv twb nqa nrog kuv tuaj lawm na, los ua cas tsis pom li lawm. Ces Hli Koob Txuj nws yuav tau rov qab los mus rau puag tom tus thawj tswv zos lawv lub zos lawm ntag. Nws los los ib pliag zoj xwb, nws nyuam qhuav los nyuam qe li ntawm 1 los 200 daj npab ntawd xwb, nws tseem pom nrab ntaj poob rau ntawd lawm ntag. Nws thiaj li xav zoj tias, ua cas kuv nrab ntaj cia li lam poob ntawd no na, ua li cas kuv thiaj siab ua luaj li ua cas thiaj li lam poob rau ntawd no. Hli Koob Txuj xav xav tas nws kuj tsis pom qab hais li cas thiab, ces nws thiaj li los mus lawm xwb. Thaum no nws tuaj mus tau ntev kawg nkaus li lawm. Ces thaum no Hli Koob Txuj nws tuaj mus tau ntev kawg nkaus li lawm. Ces nws txawm tuaj mus txog ib lub zos lauj, lub zos no mas yog ib lub zos loj loj tas zog. Ces txawm muaj ib tug me nyuam tub tas lawm. Tus me nyuam tub ntawm no, nws yog ib tug me nyuam uas nyuam qhuav muaj thaj tsam ntawm 3 los rau 2 xyoos ntawd xwb. Tus leej txiv nws muab ntaus mas sab tsis sab li lauj, ua rau tus me tub ces yeej quaj tau niag txiv npaum cas los niag txiv yeej tsis yib li ntag. Ces tus leej txiv thiaj li hais kiag rau tus me poj niam tias, koj niam, wb cia li ev wb tus me tub no mus rau puag tom teb xwb na, yog tias tsis mus ces yeej tsis tau kiag li. Thaum no tus me tub ces nws nyuam qhuav muaj li thaj tsam ntawd xwb. Thaum no lauj, tus leej niam thiaj li hais rau tus leej txiv tias, koj txiv, ntuj deb kev nco ntev tag npaum no thiab, koj yuav ev tus me nyuam mus dab tsi rau puag tom tej hav zoov tod, nyob cas tsis zoo ho los mus ntsib neeg phem thiab, es yuav ua li cas? Tam sim ntawd tus leej txiv thiaj nthe nqho tias, kuv hais tias koj mus ces koj tsis mus xwb los mas. Tus leej txiv, tus leej niam ua tsis tau li cas lauj, ces tus leej niam thiaj yuav tau nrog tus leej txiv mus. Thaum no ntag lawm, ob niag nyuam tawm kiag rau tom ntug zos no xwb, tus me nyuam ces yeej quaj li quaj xwb. Ces tos thawj Hli Koob Txuj ho los mus txog rau ntawd thiab lauj. Hli Koob Txuj thiaj li tias, ub, kwv npawg, neb yuav coj neb tus me nyuam no mus dab tsi? Ua cas nws yuav quaj luaj? Ces thaum no ntag, tus leej txiv thiaj tias, ub, twb yog nws mus thab laib plaub me ntsis, wb meem txom dhau lawm, wb yuav coj nws mus rau puag tom teb xwb. Qhov tseeb tiag lawv ob niag yuav coj mus nrau zoo no ntag. Tam sim ntawd Hli Koob Txuj thiaj xav xav tas nws kuj los lawm. Ces thaum no ntag nws nyuam qhuav los zoj xwb, nws thiaj xav zoj tias tsov tom no yeej tsuas yog ob niag coj mus tsis zoo lawm xwb, cia kuv sau lawv qab mus taug lawv lw mus seb yuav zoo li cas. Tam sim ntawd Hli Koob Txuj nws nyuam qhuav sau kiag lawv qab tib pliag zoj xwb los mus txog kiag rau tom ib daim teb no ntag. Daim teb no yog tib daim teb mas hav nuj xis txeeg xwb. Ces thaum no ob niag tseem muab tus me tub coj mus khi kiag rau puag pem luag teb pem tsob ntoo loj loj tag zog, pem cov hav mus txhov fab tag zog lawm ntag. Thaum no tus leej niam thiaj li hais tias, koj txiv, tias koj txiv, wb yuav mus tsev los tsis mus na? Tus leej txiv thiaj tias, mus tsev xwb ntag, tsaus ntuj tag npaum no, txawm yuav nyob ua dab tsi thiab. Ces thaum no ntag, tus leej txiv ntawd thiaj li tias, mus, cia li mus tsev tam sim no xwb, yog tias tseem nyob dhau qhov no thiab ces tsis tau lawm. Tam sim ntawd ob niag nyuam qhuav txhaj loj ruas los nram no xwb no. Mas lub sij hawm ntawd mas yeej yog lub sij hawm ntawd muaj dab muaj tsov heev li. Thaum no lauj, ob niag nyuam qhuav los tsis deb li nram no xwb ua cas tam sim ntawd lauj, hnub nyoog nrov mlaub puag tom ntug teb lawm ntag. Thaum no ob niag thiaj npua teg tam sim ntawd, ces ob niag li los lawm lauj. Hli Koob Txuj nws xav tas tias, ua li cas lub ntiaj teb no tsis muaj kev ncaj ncees kiag li. Ob niam txiv ntawm no twb yog kiag tus me tub ntawm no niam thiab txiv ua cas tsis hlub thiab. Yog tias ua li no mas tsis ncaj ncees lawm. Niag Hmoob Ntxuaj thiaj tas kiag pem ntug teb pem no ntag, mus txog kiag ntawm tus me tub thiab muab tus me tub da tsuag tag nrho. Tus me tub thiaj hais kiag tias, koj yog leej twg ua cas koj thiaj li pab kuv? Tus me tub mas yeej paub tas lawm. Niag Hmoob Ntxuaj thiaj tias, kuv yog nej tus txiv ntxawm xwb mas. Niag Hmoob Ntxuaj yeej pam ntseg zoo tag zog lawm. Ces niag Hmoob Ntxuaj thiab tus me nyuam tub niag taug kev nruas nruas los rau puag tom lawv lub zos lawm lauj. Ob niag los los ib pliag tag tsam ntev tsawv ntag, ob niag txawm los txog kiag ntawm ib tug me nyuam kwj ha loj tsawv vim zuag. Ces ob niag txawm los so rau ntawd ntxuav muag hauv dej tag ob niag los. Ob niag los ib pliag ntag, ob niag txawm los txog kiag tom lawv lub zos lawm. Ces thaum no ob niag los txog kiag tom lawv lub zos tom no lauj, lawv tab tom noj muag zos pes zaws xwb. Ces tus leej tub ntawm no thiaj li hais kiag rau Lis Koob Txuj tias, Lis, tus txiv, tus tij laug, koj coj kuv mus rau tom kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces Lis Koob Txuj thiaj tias, Au, kuv twb tsis pom nej lub tsev, kuv yuav coj tau koj mus zoo li cas? Ces tus leej tub thiaj tias, Au, cia kuv mam coj koj wb mus. Ces tus leej tub nws thiaj li coj kiag Lis Koob Txuj niag txhais nroj nruas los rau puag tom lawv lub zos lawv lub tsev lawm ntag. Nws los los txog kiag tom lawv lub tsev ces nkawd niam thiab nkawd txiv ib tua qaib vos noj ntag. Thaum no tus me tub thiaj li los txog kiag ntawm qhov rooj thiaj, Niam, ua cas puag ta neb los neb tsis tos kuv li? Thaum no tus leej niam ceeb plaws, tus niam thiaj tias, Me tub, ua li cas wb twb muab koj pab rau puag tom teb tom los ne, ua cas koj los txog ntawm ko? Ces thaum no tus me tub ntawd thiaj hais kiag rau niam tias, Niam, neb siab phem dhau lawm, neb muab kuv khi cuag dab tsuj tso rau puag tod, es muaj ib tug tij laug coj kuv los xwb, nws lub npe hu tias Lis Koob Txuj no. Nws yog ib tug neeg uas ev rab ntaj zoo nraug. Thaum no ua rau ob niag txiv ntawd ceeb plaws, ob niag xav zoj tias tus ntawm no ces twb yog tus tag kis no ob niag coj tus me tub mus khi es ob niag ntsib xwb ntag. Ces thaum no ob niag txawm pib xav xoom xaiv tsawv rau Lis Koob Txuj los ntag, ob niag yeej tsis zoo siab rau Lis Koob Txuj xwb no. Tiam sis tus me ob niag no yog ob tug uas phem kawg nkaus li thiab tsis muaj ploj siab yuav hlub txog me tub me nyuam li lauj. Yog tus me nyuam ntawm no mas qhov Lis Koob Txuj tsis tau tuaj no mas tus me nyuam ntawm no lawv ob peb tug phooj ywg lawv txawm mus ua si tag rau ntug dej. Ces thaum no lawv tus me nyuam ntawm no thiaj lawv sib thab, ces tus me nyuam ntawm no muab lawv ib tug neeg, lawv ib tug me nyuam ntawd thab poob dej lawm. Ces tau tag sim no lawm ces lawv tsis txaus siab, lawv yuav tuaj mus hais no xwb tiam sis lawv tsis kam. Ob niam txiv no tsis kam them nyiaj ces lawv cia li muab tus tib neeg no, tus me tub no coj mus tua dab tsuj tsov xwb no ntag. Ces hmo no ntag lawv noj hmo zom zaws tag nrho, lawv pw zom zaws tag nrho xwb. Hmo no Lis Koob Txuj los pw ntawm ib tug, los pw ntawm thawj tswv zos lub tsev ntag. Nws tau nrog tus thawj tswv zos sib tham, tus thawj tswv zos thiaj li hais kiag rau Lis Koob Txuj tias, Ob, me tub, koj tsis yog neeg hauv peb zos no sav? Lis Koob Txuj thiaj tias, Ob, kuv tsis yog, kuv neeg tuaj kev deb tuaj, kuv tuaj tau sab hnub tawm tuaj. Ces thaum no ntag tus thawj tswv zos ntawm no nws thiaj li hais kiag rau Lis Koob Txuj tias, Me tub, ua li cas tau ntev kawg nkaus no, 40 50 tawm xyoo no twb tsis muaj neeg tuaj txog peb lub zos no li, ua cas nyob hnub no li zoo caij los yog zoo hnub, ua li cas koj cia li lam tuaj txog rau peb lub zos no? Ces tus Lis Koob Txuj thiaj tias, Ob, txiv hlob, kuv yeej paub li thiab, tiam sis kuv tuaj mus ncig teb ncig chaw xwb es kuv thiaj li lam tuaj mus ncig qab teb rau qaum teb, qab chaw rau qaum tes xwb, es kuv thiaj li tuaj mus txog rau ntawm nej lub zos no xwb os. Ob niag sib tham tag nrho ntawd xwb ntag, ces txawm muaj ib tug niam txiv no xeem khiav los txog kiag rau ntawm no ntej tias, Ub, txiv thawj tswv zos lauj, thov xav feej koj lauj, cov mlom nyob puag rau tim pob tsuas tid, lawv hais tias lawv yuav xav tau peb ib tug neeg no. Cov sam tid lawv xav tau ib tug neeg coj mus no. Yog yus ua li cas lauj, yus muab koj tus los koj yeej txawj, yus muab kuv tus los kuv yeej tsis xav kom muab mus, muab koj tus los koj yeej tsis xav kom muab mus, muab kuv tus los kuv tsis xav kom muab mus, es yog li ntawd yuav ua li cas lauj? Thaum no dag lawv tseem sib sab laj daws pem, sib sab laj sib nthe zom zaws. Tam sim ntawd Lis Koob Txuj thiaj tias, Tsim nyog kiag li, yog hais tias txog txoj kev ntawd ko, cia li coj kuv mus saib nej tus nej cov mos los yog cov hauj sam ntawd seb. Ces thaum no lawv thiaj li coj kiag li Koob Txuj nws khiav sab lam los mus kiag rau puag tom, puag tom no no ntag. Thaum no ntag, ua li nyuam qhuav, li Koob Txuj no nyuam qhuav nce hlo los mus rau nraum no xwb, ua cas tam sim ntawd ntag lub dhia raws saum qhov muag tsev los tas kiag. Li Koob Txuj kev thiaj tias, Tus phooj ywg, koj yuav leej twg ua li cas koj thiaj li xav mus rhuav tshem, koj thiaj li xav mus rhuav tshem kom tau peb cov hluas ntawd? Tam sim ntawd Li Koob Txuj thiaj tias, Kuv yog Li Koob Txuj, kuv tuaj rau sab hnub tawm tuaj, kuv yog ib tug ua niam txiv nas paj xeem dog dig xwb, kuv yuav cas thiaj li mus rhuav tshem tau, kuv yuav ua li cas thiaj li mus rhuav tshem tau cov mlom tid? Cov mlom tid yog tib co mlom uas tshaj tshaj li thiab muaj peev xwm xwb. Es yog nej xav tias kuv ib tug niam txiv nas paj xeem uas dog dig zoo li kuv ntag no, es yuav tuam tau no los tsis muaj hnub kiag li. Ces thaum no ntag lawv thiaj los ua ob suab ua o o o tag nrho, tus txiv neej thiaj li hais kiag rau, thiaj li hais kiag rau Li Koob Txuj tag nrho. Nws thiaj li hais kiag rau Li Koob Txuj thiab nws yeej tsis ib thiab ntag, nws thiaj li tias, Kuv yuav ntseeg tau hais tias koj yog niam txiv leej pej xeem zoo li cas? Kuv yeej paub hais tias koj tsis yog niam txiv leej pej xeem. Koj rab ntaj ntawd koj yog ib rab ntaj uas muaj hwj chim tshaj plaws li puas yog? Ua rau Li Koob Txuj nws npau taws vog ntag, nws thiaj li xav zuaj tias nws tsov tom no, yuav hais tias kuv tsis rhuav tshem nws ntshe yuav tom ntej no ntshe diau li yuav los rhuav tshem kuv ntag. Li Koob Txuj thiaj li nthe nqho hais tias tsis muaj hnub yuav rhuav tshem dab cov mlom tid. Yog tias koj xav tuag no ces cia li nkag los. Ua rau tus tub hluas ntawd thiaj li luag ob suab tag nrho dua thiab nws thiaj li tias, Tau kawg, yog tias koj tsis yeej kuv ib yam los kuv yeej tsis yeej koj daws thiab ntag. Yog ntawd thiaj li dhia roos thiab tau rab ntaj ntawd los rau sib, rab ntaj mas tus niag mas dawb paug xwb ntag. Thiaj li dhia roos los rau tom Li Koob Txuj lauj. Li Koob Txuj pom dheev li ntawd Li Koob Txuj thiaj li meem zoj. Li Koob Txuj thiaj li hais kiag rau tus neeg ntawd tias, Koj yeej ua tiag tiag los? Nws thiaj tias, Koj twb xav tuag ne. Li Koob Txuj thiaj li luag ob suab ntsia kiag rau saum ntuj thiaj tias, Lub ntiaj teb no tsis ncaj ncees. Lub ntiaj teb ntawm no nws tsis ncaj ncees rau wb heev li. Yog hais tias koj xav tuag tiag tau kawg, tau kawg. Cia kuv tus ntawm no ntag, yog tus yuav muab koj txiav caj dab. Li Koob Txuj thiaj li dhia roos tus thiab ntaus nws rab ntaj rau sib li. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg uas nej cov caum nrog kuv mloog zaj neeg Li Koob Txuj los xaus no. Ces peb mam sib ntsib dua tus tom ntej no es ua tsaug ntau.